Selâm aleyküm, sayğılı seyirciler! Ramazan kündelik defteri programmasına kene de hoş keldiñiz. İşte devam etemiz. Bugün ise angi alda orazanı bozmağa mümkün sualge cevap berecekmiz. Çünki biz belirttirdik sıñırlarnı, ne boza, ne bozmay. Şimdi ise allar, ne zaman orazanı bozmağa mümkün. Yani bu sual müim. Ne içün? Bilesiñiz, ayatımızda bazı insanlar, atta bile men kendi anama aytayım. Anam hasta, çoq hastalıqlar bar. Yani insan endi qartaysa hastalana. Amma Allahu subhane teala oña böyle bir, yani nasıl desem, bir sevgi berdi orazanı tutmağa. Oraza kelgenden, yoq, balam, oraza tutacam dep israr ete. Ya ana, sen hastasıñ, yapma öyle. Seniñ aqqıñ bar orazanı tutmamağa. Orazanı tutma, çünki seniñ aqqıñ bar. Yoq, israr ete kene de. Yoq, men tutacam dep. İşte, bu incelik, bu noqta çoq müim. Yani men bu noqtadan başlayım, çünki Allahu subhane taalâ öz kitabında buyura ki ve ayta, Ba'de auzu billahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Dinimizni doğru añlamaq kerek, sayğılı vatandaşlar, dindaşlar, teren añlamaq kerek. Diñleñiz bu ayetni. Lâ yükellifullahu nefsen illâ vus'aha, leha mâ kesebet ve aleyha mâ iktesebet, Rabbena lâ tuâhizna in nesînâ ev ahtâ'nâ, Rabbena ve lâ tahmil aleynâ isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina, Rabbena ve lâ tuhammilnâ mâ lâ tâqate lenâ bih, ve'fu annâ veğfir lenâ verhamnâ, ente mevlâna fensurnâ alel kavmil kâfirin. Sadakallahul azim. Baqare suresiniñ soñ ayeti. Onıñ manası böyledir, Allah er şahısnı ancaq küçü yetecek ölçüde mükellef yapar. Er kesniñ qazanğan hayırı özüne, yapacaq şerri de özüne. Rabbimiz, ey Rabbimiz! Allah subhane teala bu ayette bizni ögrete nasıl dua etmege aslında. Unutsaq ya da hata yapsaq bizni mesüliyetli etme, ey Rabbimiz! Bizden evelkilerine yüklegeniniñ kibi bizge de ağır bir yük yükleme. Ey, Rabbimiz, bizge küçümiz yetmegen işlerni de yükleme. Bizni afu et, bizni bağışla, bizni acı, Sen bizniñ Mevlâmızsıñ. Mevlâmızsıñ, kâfirler topluğına qarşı bizge yardım et. Ve başqa taraftan, bütün şeriat insanlarnıñ ayatını zorlaştırmaq içün degil, yani İslâm dinimiz şeriat, İndirilmedi bizim ayatnı zorlaştırmaq içün, bilakis, qolaylaştırmaq içün. Ve bu hususta Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ayttı ki, Halakel mutanatti'un, ve bunı tekrarladı üç kere, inatçılar, zorlaştırılğan insanlar, üç kere tekrar, tekrarlap bunı ayttı, elâk etecekler. Ve başqa hadiste Peyğamberimiz, salâllahu aleyhi ve sellem, ayta ki, Ve lâ yuşâdde dînu ahadun illâ ğalebe. Birisi dinni zorlaştırmaq istese ki, bu din onı, oña ğalebe çalar, onı yener. Feseddidu ve qâribu ve abşiru. Onıñ içün eliñizden kelgeni yapıñız, qolay olğanını yapıñız. Bu añlamında, bu ifadelerde bu sözler ve ilâhiril hadis. Demek ki, dinimiz qolaydır, zor degildir. Ve dinimizde qolaylaştırmaq kerek, zorlaştırmaq degil. Onıñ içün şer'iy, yani müteber olğan sebep olsa, müim bir sebep olsa, hastalıq olsun, başqa bir şey olsun, insannıñ tamamen aqqı bar ve bunı yerine ketirmek kerek, orazasını tutmamağa. Orazanı tutmay. Ve ondan soñra başqa künlerde orazasını qaza ete, yerine ketire. Amma bu sebepler ne yerde qolay, ne yerde qolay degil, ne sebep şer'iy ola bilir, elbette ki, bu episi ilimge bağlı, dinimizge bağlı, bunlarnı ögrenmek kerek. Ahlül ilm, ilim olğan insanlardan sormaq kerek. Ve añlamaq kerek ki, oraza bizim içün yazıldı taqva qazanmaq içün, ayatımıznı zorlaştırmaq içün degil. Ve Allahu subhana taalâ ayrı bir ayette, kene de Baqara suresinde ayta ki, Ya eyyühellezîne âmenû, kutibe aleykumus-siyâmu kema kutibe alellezîne min qablikum leallekum tettekûn. Ey iman etkenler, oraza sizden evel kelip keçken ümmetlerge farz qılınğan kibi sizge de farz qılındı. Ümüt etilir ki, qorçalanırsıñız. Ve ondan soñra Alla subhane taalâ ayta, Ayyâmen ma'dudat, belli bir künlerde, femen kâne minkum maridan, eger sizden birisi hasta olsa, ev alâ seferin, eger yolcu olsa, fe'iddetun min ayyâmin uhra, bu künlerde tutmay, ondan soñra başqa künlerde qaza ete. Ve alellezîne yutiqûnehu fidyetu taamu miskîn. Ve eger insan insan içün zor olsa oraza tutmağa, yani hasta olsa ve bu hastalıq hronik hastalıq olsa, tutmay, fidye ödey, fidye bere. Bir kün içün bir faqır-fuqarelerni aşattıra. Ve salillâhümme alâ nebiyyina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecmaîn. Devamı olacaqtır. Bizimle qalıñız, oluñız.